Xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj, lwm vij su vij sw, lwm vij ais vij npau los, tsheej yuav los, xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj los, kuv tuaj lwm tsheej yuav los, vij su vij sw, vij ais vij npau, vij xais vij luv los, tsis teeb muag paub, tsis muag paub, lwm lub sij mus tod, zaj qhov zaj dev zaj qhov pus, tuaj tsis tuaj tsis nto, tuaj tsis txiv, xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj, kuv tuaj lwm ib cuam tsheej yuav los, hlob hlob yau yau, nyuag laus nyuag hluas, mus laj faj tsis tseev nrhav tes, toob faj tsis tseev nrhav taw, mus laj faj tseev mus dawb, mus toob faj los huv. Lwm huv tsis mus rau xub coos li kaw, tsis tseev ntsej hnov tsis tseev mus pom, poob mus nrhav mus rau hauv zaj dev, poob rau zaj qhov, cuaj niag tuaj tsis nto, yim niag tuaj tsis txaus. Tsis tseev ais os, peb cuam tsheej yuav no niam. Mus laj faj mus tau hau, mus toob faj mus nyob. Laj faj los tsis nrhav tes, toob faj los tsis tseev nrhav taw, mus ua liaj los tsis tseev nrhav tes, ua teb tsis tseev nrhav taw, mus caij tsheb mus rau hauv kwv rau tij los tsis tseev nrhav tes tsis tseev nrhav taw, mus rau laj faj mus tau, toob faj los mus tau, mus rau hauv nqom mus rau lub coos li kaw, tsis tseev ntsej hnov tsis tseev muag pom, ib xyoo 12 lub hli los dhau, muaj qe niam qe txiv coj los lim rau ntoo twj ntoo laus los, muaj nqeej twm nqeej laus los ua sawv nqeeb coj pov sawv daws cov niam cov txiv cov kwv cov tij, huv tib si mus ib xyoo 12 lub hlis tod mus, tsis tseev muaj vib tsis tseev muaj nkeeg, tsis tseev muaj xaiv tsis tseev muaj lus, nyob luag twj zaum mus ua luag laus, siab tsis muaj mob puas xyoo tsis tseev muaj nkeeg. Xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj, tsis tseev ntsej hnov los tsis tseev muag pom, qe txiv coj los lim, cov txiv cov kwv cov tij cov pom cov yawg cov tub cov nyab huv tib si, rau lub coos li kaw, tsis tseev ntsej hnov lawm tsis tseev muag pom. Tuaj, tsis ntuaj los, tub me nyuam, tub me yau, tau lub coos li kaw, xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj, tau muaj rau kev vij ntxhawb, vij ais vij npau, vij sub taw sub nrhav sub dej sub av, lwm lub sij mus rau hnub coos li kaw, tsis tseev ntsej hnov tsis tseev muag pom, lwm lub sij mus, lwm lub sij mus rau hnub coos li kaw, xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj, lwm vij sub vij sw, vij ais vij npau, vij xaiv vij lus, mus rau hnub coos li kaw, tsis tseev ntsej hnov los tsis tseev muag pom, lwm lub sij mus rau hnub coos li kaw, mus rau hnub coos li kaw, tsis tseev ntsej hnov los tsis tseev muag pom, vij sub vij sw, vij ais vij npau, vij xaiv vij lus, vij sub taw sub nrhav sub dej sub av, lwm lub sij mus rau hnub coos li kaw, tsis tseev ntsej hnov tsis tseev muag pom, sub taw sub dej sub taw sub nrhav, lwm lub sij mus rau hnub coos li kaw, tsis tseev ntsej hnov los tsis tseev muag pom, sub taw sub nrhav sub dej sub av, vij sub vij ais, vij ais vij npau, los lwm lub sij mus rau hnub coos li kaw, tsis tseev ntsej hnov los tsis tseev muag pom, muab qaib niam qaib txiv, muaj txhob tsis tseev, mus rau hnub coos li kaw, tsis tseev ntsej hnov los tsis tseev ntsej hnov tsis tseev muag pom, mus rau hnub coos li kaw, mus rau zaj tsev mus rau zaj qhov, cuaj niag tuaj tsis nto yim niag tuaj tsis txog, nim no tsis tseev aib os, nim no peb cuam tsheej ncuab no, nyuag hlob nyuag yau nyuag tsev nyuag laus nyuag hluas nyuag laus, nyuag pog nyuag zais me tub me nyuam, Txiv ntxej hnov los txiv tseev muag paub, txiv ntxej hnov los txiv tseev muag pom. Tsis mus rau hnub ceev coj mus ti kawg cia, poob thav lawm zaj qhov hlob zaj vev tawv, cuaj nyuag tuaj tsis nto, yim niaj tuaj los tsis txog. Sawv daws lwm sub tas, sawv daws noj peb caug tas, sawv daws nco ntsoov txog lub hli peb cov uas yuav mus ua neeb pem txheeb hu mus na. Tsam peb hnub tej tus hais tsis nco qab lawm hais rau sawv daws, thaum ntej peb xyoos ua ib zaug tab nim no muab tu ua ib xyoos ua ib zaug no, txog hli peb rov qab mus pem txheeb hu mus puag nram Laj Tsav hais sawv daws paub.